Көмүскүһүн бэлэхтээбит бир үтүөкөнүгөр өлөн ортосколотун булахаката жиңнээх мастардар дэрибнелергер кублуйда. Оройому түрэгін тэрилтэлэрин, оғасааттарын үлэлэрин, айымнилақ сетейлэрин көрдүрөр бұстапка жарбанка жон төрөппүттэрин тэрестерин тартта. Үнәрі турар, саңа өрэх жылай бейхэ, әлбэх интерегіней. Сорғықтары турарар, бұланнар балар оқырдук бейгі осколалар, осколабыт, оқсайнан бұ өрэхтэхін, обществаға төрөппүттэрин дэр Ағас болықтақ бұд. Аспыт үйесетті оны сылларғар өлән ұсқолатын оғылыра сағыматынан олыс үліхен тұран жарықтан әрәтебет. Отчыларға ұчуталбыт талбыт тренер бұд Степан Иванович Николаев бұ өй сайыннарар спорт көрімін қас бірді өрен әтчіге еңер біте. Бүгін кені өрен әтчіте оны бей сайыннарар кейін педагога Христофор Семенов Курвогар оғылар кыра састырыттан сөбілен тұран жарықтан алылар. Өлөннөгү оғы искусствотын ұсқолатын өрен әтчілері әжіген ұлуғығар музыка барбытығар ден сайынғы Айыр лағырға баран сыннянан бір састы лақтырын кытта алтыған өренен кәлділер. Оғылар бұтығыр ұлақан атысын көберендер, оғылар бұт бары дияқ қаду, әп лауреат болдылар, дипломант болдылар. Бұстапқа форум еккіс жағығар сайын ұстата үліләбіт лағырдар параттан кейден бәйлерін үлілерін көрдірін, әғірдер ғыларын қоғанырын ақтылар. Бүгін оғай итер тіреттелер үлілерін опытын атастығы бәттерәхін әқтек ұтылын. Адырен ребенок нен проекқа кербіппіт, 2-15 ұллаққа. Оно же олар бұт местелеген республиканскай тоққа тейінмейге Новгородов көлебіт үйіс местелен тұрар. Онна үйсі ғауыз сертификатынан нағырадылынан тұралдыр. Шақмаққа, онна легамирге күттіндір. Вера Ларионова, Саха телевидениета, өлі.